Inneamh bualam sa labhairt chomharthaí. Tá chomharthaí choláit sa saol. Taobh mugad a Scoil hain, seans go bhfuil cuatha mór go ainm na scoile crochta ag insead chuite cint ainm atá ar an scoil. Mar insean chomharthaí rudaí dhúinn nó tugann siad eolas dhúinn. Taobh mugad thioppa mar hampla, b'fhéidir go bhfuil ainm an tiopa crochta go siléir ar chomhartha, nó b'fhéidir go na hairí atá díal sa siopa le feiceáil i gcomhartha. Mar hampla cón mór a pleisteach ag insead chuit go bhfuil uachtar róta ar díal sa siopa sin. Tá chomharthaí ar an mbóthar freisin agus cuinníonn sé daoine sábháilte agus iad i tomáint, mar hamplas na saoilte tráchta. Céir de insean solas dearg dhúinn. Go díreach insean sé dhúinn stoppa. Céir de insean an solas glas dhúinn. Go díreach insean sé dhúinn coinneáil oireann. Agus cuineann na chomharthaí sin sábháilte muid. Agus tá chomharthaí sa seo mar ranga freisin agus sa Scoil. Tá chomharthaí seo tíofaíochain. Ní do lábha. An tábhachtacha go mbíonn na lábha nite ain, agus tá leiris siarann sin chomá, mar a eicin muid, agus tá tuile chomharthaí crochta a glár am ghaoibinn seo. Breann muid an seo dasach. Seo chomhartha. Céir de tá an sin? Nó céir de insean an chomhartha sin ghain? Gan a bheith a riocht. Wel cead bheith riocht thart sa Scoil? A riocht thart sa siúmra nó riocht sa busáiste? Níl, mar sin tá chomhartha seo crochta. Céir daoin sin sé seo ghain? Go bhfuil doras éalaithe an. Cibh agamach na dóir sé éalaithe tábhachtach? Cháimeach tine an, go bhfuil is an cábhfuil muid an ainm sa ghail. Má sib. Céad faoi seo? Céir de insean sé seo ghain? Má bhíonn tú is sníofirt nó casacht ba cheart a dhéanamh isteach a ggéirsúr agus a chur sa mosca brúscair. Camuid fannacht fulláin agus tá sé antábhachtach go gcoinneann muid na céirsúr sin sa mosca brúscair. Céir de tá thuas an seo? Mathú, thugta faoi deara chomhartha eile faoi na lábha níochan. Tá sain go bhfuil sé fíorthábhachtach na lábha a chuinneáil nite. Níon muid lábha a gcoil isteach ar Scoil dhúinn, níon muid na lábha sol an gcón muid i giche, níon muid na lábha i níorún círsúr úsáid, go leor níochan le díonain. Measú céir daoin sin sé seo ghain? A bheith ciún sa leabharlann. Má tá muid a léamh, níor cheart go mbeadh muid a caint. Céir de insean sé seo ghain? Bhíonn sé seo ag an muir tráchta, nó taobh mug an Scoil i gcínseach go dhaoine ar an mbóthar go bhfuil gasúr go le bheith siúil tras nó mhóthir. Agus an ceann seo. Croch suas do chóta. Ní me cinnte go bhfuil na crochadóirí seo sa Scoil agaise, ach tá sé fíorthábhachtach go mbíonn na cótaí crochta gan iad a bheith an ábhar, mar b'fhéidir go leacacht tú duine chameach do chóta caitear an ábharad. Nis, tá muid a gáil chomhartha nó a dhearra le chéile. Tá muid a gcéire eolas a thabhairt go dhaoine. Agus an teolas tá muid a gcéire léirú sa chomhartha seo ná do láimh a chrocha suas sa rang. Agus cén fá go grochan muid suas an láimh sa rang? Le deis cainte a thabhairt go cholaghine, le nach me cholaghine cainte go nám céanna, sní bhéh duine bile cloisteáil atá sin. Mar sin, tá go mhharcéir agus bíocht tusa i tarraingt sa mála chomá. Agus tá me cinnte go méid tusa níos áir ná mise. Mar sin, tá me gáil duine tharraingt, cloigeann, muinéal, na guailí, cá me láimh amháin a chrocha suas san néir. Istir me éidan go duine seo, agus grúi gada, agus láimh thuas san néir. Is. Bhfuil pictar tarnaí aite, bhfuil cuatha crothaí aite ó seo. Tásúil am go bhfuil.